Gea, ma, quai èn las reacziuns envers la refurma da la gulivaziun da finanzas grischuna. La cussegliera guvernativa Barbara Janom Steiner ha preschentà l'onn passà il project da refurma. Ussa han prendì posiziun en chaussa las partidas dal Grischun, las vischnancas e diversas gruppas d'interess. Ed i sa mussa ch'il project scuntra sin opposiziun. Sün prüma vista as pudess avair quist'impreschiun. La construcziun dal proget es güsta, da quist avis sun tuots. Il bsögn da refuorma, las finamiras principalas da la refuorma e la concepziun da basa sun gnüts sustgnüts da bod tuots. La critica pertocca ils singuls elemaints dal proget. Il proget es gnü analisà in ün möd fich critic, ma el es eir gnü chapì fich bain. La regenza piglia fich serius quists giavüschs e no corregiaran il proget. La regenza è sa fatschentada en il fratemp intensivamain cun las posiziuns tar il project ed ha mess ils binaris per la missiva. Dal project n'è betg mo pertutgada la gulivaziun da finanzas en senn pli stretg, mabain per exempel er la finanziaziun da l'agid social, da la scola populara, da las scolas professiunalas, da la tgira d'uffants cumplementara a la famiglia. Er en questas chaussas vegni pretendì da far adattaziuns. No vain previs diversas correcturas. No stain redüer la grevezza da las regiuns turisticas, la gualivaziun da las grevezzas geografic-topograficas laina rinforzar per sustgnair impustüt cumüns chi han üna gronda surfatscha cun bleras fracziuns e cun blers abitants. Aint il sectur social vain no da intensivar la gualivaziun da las grevezzas previssas. Ils giavüschs aint il sectur da la scoula populara pudain no resguardar cun procurar cha'l chantun orientescha sias contribuziuns plü ferm tenor las grevezzas dals cumüns ed implü vaina da desister d'ün detretschamaint pro la chüra d'uffants cumplementara a la famiglia. L'onn passà era la regenza plain speranza che la refurma vegnia a reussir. Questa speranza vala anc adina. Ina gulivaziun da finanzas simpla e moderna per las vischnancas, quai saja la finamira. Schi, uossa pür dret. Uossa savaina exactamaing che chi disturba las instanzas pertoccas e no vain da müdar il proget in quel sen. Quai voul dir, las incumbenzas dals cumüns e las structuras restan sco ch'ellas sun. La refuorma as concentrescha amo daplü sülla gualivaziun da finanzas. La gualivaziun da las resursas dvainta supportabla per tuot ils cumüns, eir per ils cumüns turistics. La gualivaziun da las grevezzas vegn intensivada e optimada. La scoula populara resta ün'incumbenza cumünaivla cun contribuziuns dal chantun in ün volumen total sco ch'el es uossa e eir aint ils fats da sustegn mantegna il chantun seis ingaschamaint cumplessiv.